បាទសូមជម្រាបសួរដល់បងប្អូនប្អូនទាំងអស់ដែលកំពុងទស្សនានៅកម្មវិធីពន្លឺសុខភាពបាទហើយកម្មវិធីពន្លឺសុខភាពមានការឧបត្ថម្ភដោយក្រុមហ៊ុន ABC ក្រុមហ៊ុន ABC ជាក្រុមហ៊ុនដែលមានប័ណ្ណពិសោធន៍នៅក្នុងការដោះស្រាយសុខភាពនេះគឺថាជាង20ឆ្នាំហើយជាក្រុមហ៊ុនដែលមានចំណេះដឹងគ្រប់គ្រាន់ជាក្រុមហ៊ុនដែលមានផលិតផលគ្រប់គ្រាន់បាទអញ្ចឹងគឺ3ហ្នឹងរួមគ្នាសំខាន់ណាស់ប័ណ្ណពិសោធន៍ចំណេះដ
ពីរយហាសម៉ែត្រចឹងហើយបានថាបងបងប្អូនស្វែងរកដំណោះស្រាយទាល់តែជួបបាទទាល់តែជួបអ្នកដែលមានបទពិសោធន៍មានចំណេះដឹងនិងផលិតផលគ្រប់គ្រាន់បើអញ្ចឹងពិបាកណាបាទហើយក្រុមហ៊ុនពិសេសយើងមានទាំង 3 ហ្នឹងបាទបងបងប្អូនត្រូវការទំនាក់ទំនងអាចតាក់ទងមកផ្ទះលេខ 256 ផ្លូវលេខ 150 ខាងក្រោយមន្ទីរពេទ្យប្រកាសសមាជជំងឺ256 ទូរស័ព្ទ3ប្រព័ន្ធមានប្រព័ន្ធ 03 11 25 08 98 11 25 08 88 លេខ8 91 25បាទលេខដូចគ្នាទាំងអស់បាទខុសតែប្រព័ន្ធខាងមុខទេលេខដូចគ្នាអញ្ចឹងបងបងប្អូនអាចទំនាក់ទំនងមកតាមប្រព័ន្ធមួយណាក៏បានណាចង់ដឹងចង់សួរនាំពីរឿងរ៉ាវសុខភាពផ្សេងផ្សេង បាទហើយជាទូទៅបងប្អូនបានជ្រាបហើយថាក្រុមហ៊ុនBC យើងផ្ដល់ចំណេះដឹងបាទចំណេះដឹងនឹងគឺជាបាទគឺជាមូលដ្ឋានគ្រឹះបើនិយាយចំផ្នែកខាងសុខភាពទឹកខ្វះការយល់ដឹងអីប្រហែលបាទទាំងអ្នកឈឺនឹងក៏អញ្ចឹងទាំងអ្នកដោះស្រាយសុខភាពនឹងក៏អញ្ចឹងណែអញ្ចឹងត្រូវមានការយល់ដឹងឲ្យបានពេញលេញសម្រាប់អ្នកដោះស្រាយហើយអ្នកដែលឈឺនោះក៏ដឹងជាគូលក៏បានដែរ ព្រោះការយល់ដឹងពេញលេញក៏រៀនតស៊ូបទពិសោធន៍យូរឆ្នាំអញ្ចឹងមិនងាយទេបាទអញ្ចឹងបងបងប្អូនអាចជួយចូលមើលចុះមានការបង្ហោះទៅតាម YouTube បាទ YouTube EBC ពន្លឺសុខភាពបាទ YouTube EBC ពន្លឺសុខភាព EBC នឹងជាភាសាអង់គ្លេសណាហើយដក clear តិចតអក្សរខ្មែរពន្លឺសុខភាពអក្សរខ្មែរណាអញ្ចឹង EBC ពន្លឺសុខភាពបាទហើយចំណែក Facebook បាទចំណែក Facebook ដាក់ឈ្មោះប៉ាងលីហើ Facebook បាទ Facebook នោះមាន 2 មួយឈ្មោះប៉ាងលីហើ មួយទៀតឈ្មោះប៉ាងញឿនណាអញ្ចឹងបងបងប្អូនចង់ទំនាក់ទំនងអីតាម Facebook នឹងក៏បានដែរ Messenger ហើយ page មាន 3 page នឹង EBC ពលិសុខភាពនឹង 1 ដូចឈ្មោះដូច YouTube អញ្ចឹងបាទ ហើយ មួយ ទៀត page ឈ្មោះ ប៉ាង លីហើ ហើយ page មួយ ទៀត ឈ្មោះ ប៉ាង លីហើ ABC ណា អញ្ចឹង 3 មាន 3 page បាទ Facebook 2 YouTube 1 ណា អញ្ចឹង អាច ជួយ ចូល មើល បាន ប្រសិន បើ បង បង បងប្អូន បងប្អូន មាន បំណង ចង់ ចេះ ចង់ ដឹង ផ្នែក ខាង សុខភាព អាច ជួយ ចូល មើល បាន ណា បាទ អញ្ចឹង ប្រធានបទ នៅ ថ្ងៃ នេះ គឺ ប្រធានបទ ថ្មី មួយ ទៀត ហើយ យើង ចប់ ពី រឿង ជំងឺ លើក ឈាម បាទយើងចប់ពីជំងឺលើសឈាមជំងឺទឹកនោមផ្អែមជំងឺតម្រងនោមអីបានណែនាំពន្យល់ច្រើនហើយណាខូចតម្រងនោមអីហ្នឹងឥឡូវចូលជំងឺមួយទៀតហ្នឹងគឺតាក់ទងជំងឺសន្លាក់បាទជំងឺសន្លាក់ម្ដងធានបត់បាទជំងឺសន្លាក់នេះក៏ជាជំងឺមួយដែលស្មុគស្មាញដែរបើអត់ស្រួលទេជំងឺសន្លាក់នេះ សឹងតែយ៉ាប់ជាងជំងឺដតីផងអញ្ចឹងហើយបានយើងត្រូវតែយល់ហើយជាពិសេសការយល់ហ្នឹងដែលជំរុញឲ្យយើងព្យាយាមថែទាំឬក៏ដោះស្រាយតាន់ពេលការណាវាហួសពេលអាហ្នឹងក៏ពិបាកដែររឿងជំងឺសន្លាក់នេះមិនស្រួលប្រមាណទេណាបងបងប្អូនហើយភាគច្រើនអាមិនស្រួលហ្នឹងការដោះស្រាយអត់មានអីទៅស្រួលទេអារឿងហ្នឹងត្រូវការពេលវេលាត្រូវការពេលច្រើន ហើយដល់អញ្ចឹងបងបងប្អូនចង់បានតែជាឆាប់ទៀតគេដល់ពេលអត់យល់អញ្ចឹងចង់បានជាឆាប់អីទៅធ្វើម៉េចបានឆាប់កើតងាយទេបាទរឿងជំងឺសន្លាក់ហ្នឹងអញ្ចឹងហើយបានទៀមទាការយល់ស៊ីជំរៅបាទការយល់ស៊ីជំរៅបាទហើយបើយើងអត់យល់ទេមិនមានការលំបាកបើតាមបទពិសោធន៍របស់ខ្ញុំជាពិសេសអ្នកឈឺហ្នឹងអញ្ចឹងហើយបានខ្ញុំបាទក៏ព្យាយាមធ្វើជាការពន្យល់ឲ្យស៊ីជំរៅ
tôi lưu chừng ngư nó cứ bầm nón trong đó chùm nét đằng đầu căn bong bong bốn bốn đằng ọ bà đầm bầy chìa ca chui vô ớt miên ấy kéo bị chui đó chùm nét đằng lưu ti bà miên ấy chùm nét đằng đằng ai để ai nâng chui khi nê thù vinh tùm màu bà lất tập hóa miên ấy miên ấy bà nâng thấu chùm miên chùm nét đằng đó bà chẳng là lúc chúng bạn xong chùm tâu bà thiên ở bọt tay mặt đó bà thầy miên cầm nít nó cua bị cha là na sầm rạp sọc phiệp mỗi tiết nó cứ tham mình đúng mà nè uột luôn tha chẳng bán sọc phiệp là o tại bài chia xong phải đẹp này dùng từ vinh và đây chia từ đây môi cùng nước cua bị cha là na môi sầm rạp sọc phiệp nè và mà nè nó cứ dương sừng kết khơi và dương đào su nom nó hương sọc phiệp nó mà nè có nè na có ăn thật luôn chẳng bán đấy và group tâm mình đúng nâng ai bà nè na coi chăng đây còn đây bà tiện tông là ca chầm nai rương sọc của hiếp chia bị xe thay tôm cầm ao lẹ luôn chư đắng cứ thầm nghe đi bà nghe đi bà to chư nó chư hay mư liền chồng chia đó mà ấy có ở tàu đó bà hay phía chờ nó cứ bà xong phải đẹp này dũng à nâng ọt chầm bạch tàu quân ấy bị chà ra ấy chà ra bà miền tinh nè là ớt lưới và nực xây cái tinh cho một rau có miền đây là bay bằng uất bằng o bằng hai thả nè rau sệt à là bỏ là o vậy bà dây bị sốc của phiệp nước ớt miền cất cùi thì nè tha tập mót trong tập bán và nó đào thiết bất ớt ớt để nè ớt miền cất cùi còn thà lời rương chùm nái xong bây ta riêng sâu đất mình chong phong bà dù là đang bị sốc khổ phiếp đất mình chong phong bà chẳng ấy bàn mình nụ phía chả ơn cứ chẳng bàn tầng ơ đấy bà mà rối bà kết thấu xưng là tao bài sắp cao sắp phía rối này mình nụ hay bà để uốt luôn thà chong bàn sốc khổ phiếp là ơ bàn tay bà rương chẳng riêng chẳng sốt chẳng chẩm nái thay tôm cầm ôi cao chẩm ngư ấy ở đây bà nâng chìa ca cua bì chà rà nà lần vinh đấy ná xì mẹ bong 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 nó cứ cua bì chà rà nà lần vinh nè hay ta bà xoam rẹt này dung với nhó mà nè mà tố à là môm ấy mình chì mình chẳng chì mẹ tầm hiền đi à thơ mà chì ban là o cua xoam á ná nó chẳng lôi chai sốt ra bây buôn bòn đà là ai từng cố chuốc xây từ nia kia mà tinh tới cầu miền này sọc chất ở ba song kê tới cầu miền này vậy đấy à nên chẳng á chẳng ấy ban tha dương mình cua ai bệnh gì sọc của phép chạm được xây từ nia kia dùng mà thay toàn mày đã hoàn toàn chữ toàn chữ chữ nó chữ mờ lên chia nó đăng luôn thành lên chia ấy bà nó rằng vô màu ấy rô cả lại nhát từ nia chẳng ấy ban dân cua kết bị chà na lần vinh sầm rạp sọc cọp hiệp nè bong bồn bồn cua bị chà na phù mà nuôi dân à mà tô thay mấy câu viêm ban mà sọc cọp hiệp dân đấy ta sọc cọp hiệp dân chọp ấy à nó cứ tàu ơi ở miền đấy chồng cầm thả lời mà tô lan là bầm man mơn bầm man say đô la rồi ai túc dân thì thế này ta sầm bay miệt bịch cái đấy đôi chuyện miền sẽ thay tầm sập tờ dụ chặt bầm nữa tất cả nà gá đấy tạm bỏ đã biến đó và đây chặt bầm bờ thay toàn sọc của phía vô ba lo miền lui bảy mươi ai đâu là hốt đó bảy cáo và ai tha bàn này và đây mình đẹp đẽ nó mình than đẹp miền đẹp cỏ thì cứ đôi khi đấy là tạm được dùng sự kế tiếng tham rương sọc của phía đi mình nghe đấy bà mình nghe đi ủa tại trong ban sốc của phim là ó và nó đào về ca ăn là what về riêng ca thay to mấy cái biên đi à đi tạm sự kết đó về mình từng ó đấy bạn nào sưng là từng ó mình từng ó đấy bạn sưng từng ó chẳng bong ôn ôn đại ban tu sơn na hơi nó cứ thả ai nâng sắc xa pin chay là wing nó chụp pua sốc của phim nâng cua tại thay to mày hơi bà cua thay to mày hơi bà chẳng là đấy cứ chôn tập đó chùm ngư sần lạc bà chùm ngư sần lạc đây là sàng lấy bà biệt thá arthritis bà arthritis bỏ thá chùm ngư sần lạc
rư co dân hào thầy joint pain chứ chập trong sản lạc bà chấn bong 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 thọp đăng thọp lư đấy chừng ngư sản lạc nâng đó ta chừng ngư dạng mấy ai lẹ cả nạ dạng ná chẳng ai tu sản ai chừng môi khiêm ba ta ở vấy chia chừng ngư sản lạc thôi bắt đầu dương đăng mến bà nà vô lùi chạy ba bà lạc đăng đấy mà đăng lùm lùm đăng trù trú về một chạy ba đó chẳng ta ở vấy chia chừng ngư sản lạc chùm ngư sở lạc chia phổ phết chùm ngư bằng hai bị ca rổ liệt nó ca rổ liệt rư hơm sở lạc nó muối rư có sở lạc trở bà rổ liệt chư chập chẳng tới nơi nâng sở lạc nâng hơm có miên mình hơm có chứ hay sở lạc nâng về miên sở lạc tình đi tình nu chẳng tới miên sở lạc mà riêng đay sở lạc có đay sở lạc có ba chục cung nế sở lạc tần na tần ấy cũng bật lấy nhau từ sáu lát người đấy chẳng cứ về miền ca chưa chập miền đổ liệt miền hầm bong bong bồn bồn ai đắng là đắng rụng xin nhá mình bỏ bạ vô đi viết trên sự than đập hiếp đây miền ca pa pol sáu lát người đấy pa pol ấy bờ ăn pa pol với mình chứ bờ thò mặt đá với mình chứ đấy chẳng về miền pol pa pol và viết trên sự than đập hiếp đây miền ca pa pol sáu lát pa pol chia lì ca chung vinh sáu lát nè cái đấy pa pol chia lì ca chung vinh sáu lát nâng chia lệ ca to phiếu và bỏ sở lạc nào miền là connective tissue nè cái răng lấy bao biện thành connective tissue chia lệ ca to phiếu thôi mà đã sở lạc giống với miền ca to phiếu khnề để nâu cả đà lúc cứ tham miền chăng chay giống hai thằng cartilage hay về miền tức sở lạc hay miền say pu hay về miền chia lệ ca to phiếu cái đấy về miền khnề và trở lớn nó có nông nắng về miền trở lớn bà đâm bay ơi sờ lạc mùi miền trò nào là o tự bán ở vầy vầy trấu tay nâu mùi cả lấy nó trầm trấu hỏi mình khôi khát bên đó chỉ ngư sờ lạc với cát lắng nó đòi xa từ viên phòl bạc bò là ai còn là bạc bò vị thi na bẹp na à nâng dương thấu sắc xa về tiền bà chắc sẽ đọc ở toàn á bà bó viên miền rôk xảy nhà khóc khóc nế à srei lư bọc hết chùm ngư sờ lạc phần tái chỉ tu tấu tay tại miền ruột sinh nhà bằng hai bị ca chỉ chấp nâng rừng sờ lạ và chỉ ngư sờ lạ nâng đắng ở bằng bằng bồn bồn đó chỉ chấp rừng và tụ bay thà vì mình hớm co vì chỉ chấp đây nè hơi vừa rừng nè phần là chỉ chấp du dũng tới hờ mà bây giờ lẹ đúng anh nó mới chẳng nó chẳng nâng bằng bằng bồn bồn vô bị chỉ ngư sờ lạ nâng cái đấy chẳng đáp ở toàn tới này này đó chùm ngư sở lạc chia bộ phê chùm ngư bằng hai bị ca rổ liệt rứ có hờm nó sở lạc muối rứ có sở lạc chả ơn bà hờm sở lạc muối rứ sở lạc chả ơn vía chia sở than nập hiếp đáy miên ca bạc bóng sở lạc bạc bóng chia lì ca chùm ngư sở lạc nâng chia lì ca tọp chốt rồi bỏ sở lạc vía chia rốt sinh nhá vía miên rốt sinh nhá khó khổ khả nế à sẵn tù lưu bộ phê chùm ngư sở lạc bọn tay chỉ tu tớ về tay để miên rốt sinh nhá bằng hai bị ca chỉ chấp nâng rừng sở lạc nâng ảnh đó bà chẳng hạn thế đấy bà dân mơ bị rụp hiệp mới chứ khá mà riêng đây khá có đây khá ba chữ cung khá chư từ đi chư từ nu chân tơ nó tẹt tôn được lại sạ lạ đang kéo vì sạ lạ viêm chứ đây chư nào là sạ lạ đang ảnh bà lực lên giờ dân miền chỉ ngư ấy xem xong và chôn khi này tiết đó bao bao một bộ bà ấy qua đây là chỉ ngư sạ lạ đang bà khá có chia ba còn liệp pring còn la ấy chẳng tới pring còn la ra ma đi cá có cay để ta sờ lạ nè còn tới bờ sân là khăn ông cạn ấy chư sờ lạ tích tui thôi mà đã bật tại bờ chư sờ lạ thôm đống mà nó ngồi để tỏ chia ba thằng khăn ông vì pro về rương chia về cá láng chia pol pa pol nó phải càng khăn ông đôi chân ấy dừng trong đó sai à phải càng khăn ông đằng tiệt nên trong bây giờ chun chẳng đó và nâng bằng bằng bồn bồn trâu chia nó trâu chia trâu miền chỗ này đắng phải đắng nè là chư sở lạc thường ngôn thường ngôi đồ bình là liếp với mình bắt với mình bắt đi tọa đọc sẽ ấy bình khá đông còn tới bình cả lá nó thử tầm miên đây bà thử tầm miên đây đầm bây ấy đầm bây liếp và thu và thói cá chọc chặt trong bây giờ chùn chẳng đấy bà nâng bọn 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 ai dụ bàn đó ta ơi chùm ngư sở lạc miên bọn mang bọn phết nè lấy chỗ là mấy những đăng tệ tốn chùm ngư sở lạc chúng người sờ lạ nó về miền lẹ cái nạn phân phía dạng mấy dạng mấy dạng nước sân thầm bệnh dễ có đắng
và nó còn là dân dèo cho bà thì tớ à lấy chỗ tớ chỉ ngư xả lạ nó về miền phòng man phòng hết nữa à nó xâm khăn á vì vua hai ấy chẳng ba vua cả na dân ắt đăng phòng hết về cho bà lo rằng na rằng na à nó đọc sai ắt chẳng thì ba đọc sai ắt chẳng gì chẳng hết ban tòa dân vua về cho bà ta chỉ ngư xả lạ nó về dạng vậy à lấy dân mời đi chủng ngư xả lạ chia phòng hết chủng ngư bằng hai pi ca chỉ chấp chia tu tâu trâu bàn bàn chai chia pram bà phê sả lạ nâng miên pram bà phê nớ bong bong ôn ôn ai nâng dô bán sả lạ chẳng á chẳng ai bàn rương chư sả lạ mà mặt ní về trâu ấy chìm ngư môi muối dân thảo quạt chư sả lạ bà nế sả lạ bà phê dân mấy tòa dân đăng đăng với tòa là dân bật xa dục bó nớ xu nóm vip hiệ rục sả nhá tờ ta mà cà rạ rục tờ ta mà rương hẹt à nâng mặt bán ai bây giờ thay chư sẽ lại chết ta chia báo chung cáo của ắt đâu vì ắt chia đời sai đời sai dừng ôm mà đời sẽ lại phổ biến đấy dừng tục chia báo phổ biến luôn thì họ chẳng đấy đó và chẳng ấy đi cứ chia rừng muối để dẫn cú bị trà đặt na bong bong bột bột đó và chẳng chừng người sẽ lại nó bên pram nó pram phổ biến muối hao thà osteoarthritis không phải dẫn bỏ phải thay chừng người sẽ lại bé sắc rớt các bạn chỉ cùng bà chân mình là chú cung ấy bà sẽ lạc nà mùi chân tức mình sẽ đau xâm đau từ lời là chú cung một bài với nó thôi mà đá nó sẽ lạc nó một miền bà chân nó miền chân chay chứ chả chỉ người sẽ lạc phổ phết nó về sắc về sắc về rơ đấy đấy anh đang gọi là osteoarthritis nâng chỉ người sẽ lạc phổ phết nâng đó chỉ người sẽ lạc phổ phết mùi tiết đúng cứ cái háo thà rheumatoid arthritis và rheumatoid arthritis hãy ta chừng ngư sở lắc cả lớn đời xa tè bộ quan cà bia quay khó tự đào nó mà bài tiết tên và chẳng biết chả lời nó chừng ngư sở lắc nó biết chả lời chừng ngư sở lắc mũi tiết hãy ta gout gout và gout nó chừng ngư sở lắc đây về miền Paul Papua đời xa xịt về lớn nó có một hệt sở lắc mà bài tiết tên ờ tí bốn chỉ ngư sẽ lắc mũi tiết cái hào thà fibromyalgia chỉ ngư sẽ lắc nít bẹp chư pinh khuôn pran là mong mình thà rương sẽ lắc mình thà rương sạch đông rư tần ná chư pinh nhạc luôn và vì mẹ nào phê chăng tiết nó vì mẹ nào phê chăng tiết và nâng cái hào thà fibromyalgia hay chỉ ngư sẽ lắc mũi tiết cái hào thà childhood or juvenile arthritis. Chỉ ngư sẽ lắc mũi tiết ra chỉ ngư sẽ lắc bẹp mình không mấy nhất cao sẽ lắc và chỉ ngư sẽ lắc cao mình không mấy nhá nữa thò mặt đá dựng đứng chỉ ngư sẽ lắc cao ta cha cha bài bậc hồi sẽ lắc bắt đầu với mẹ chỉ ngư sẽ lắc cao chim buộc mình không mấy nè cũng tha không mấy nhảy ruồi luôn vì chỉ ngư sẽ lắc ở tết đó chuồng cá không mấy nhất chứ sẽ lắc ấy ta na ta này u và khởi nhất khởi không mấy chứ sẽ lắc đấy là lòng máu mà cần nô nẹt đấy còn là viêm chân hơn đôi đôi quỳ cha đi mà vừa cha nó cứ thà quỳ chô mà chỉ người sợ lạ nó phải cha hơi chưa ơi mà chẳng hay bạn là bong buồn buồn yul bị chỉ người ọt nâng nè ca yul nó sầm khăn á và sầm khăn á tạm để khi ông sắc xa máu cứ thà bờ ọt yul tế bờ bãng bong buồn buồn bờ bãng á đọc sài nâng chuồn cao nâng hay chỉ ngư chăng chăng á chỉ ngư sờ lại chăng sờ trâu cà pê hay dưỡng chuồn cao trong chia chạp tiệt trong chia chạp nó đòi sao mình duồn hay đòi chăng trong tờ rò cả lấy nó lươn cả lấy nó chia chạp trong tờ rò cả lấy nâng hay trong chia chạp trong lươn mẹ đạ thân năm và đạ thân năm pê nâng vô viêm bát chư chạp bọn ta nâng viêm mê nộp chia ba lấy nó vừa còn làm bát chư chạp nâng đã tới ba tới rồi chụp đã thiệt máu nghĩa là chỉ ngư chăng chăng tôi vô hơi miên là bỏ đọc sài trầm trâu á ba miên là bỏ đọc sài trầm trâu ấy tham năng tiết đã bắt chữ chập năng tầm xuống đã cho đã lớn khô già cả pè khô già tầm rong nôm tiết này chăng bằng tầm ba đấy nó mình xuống lên chăng bằng bốn thử là vô hơi bị giặt bị dai chưa bị xe nó cứ chăng bị vô thả là môm dừng đọc sài à hơi nó phụ về sát tờ rương á, chỉ ngư chăng chăng nó về mình chỉ rương nghe sưu đấy bằng bằng một bộ nát và
mình rương nghề xung quanh công cá đọc lại đôi thà đôi này dây đi nè nè là cái chết thà chết thà này dây chẳng tới và nó mới sao ta trâu cá pê về lìa và hay à rương đã là ọt chữ đất vậy chớ là bộ năm bầm chân tế về miền bộ bộ tháng năm khá miền là cường nhiên không năng tiết đã tao có mọi chữ đúng không đã nó bức bắt lên chữ và nó ọt vì năng tới tiệt tại dù tới nhiên à tháng năm đây có mọi chữ chạm năng tiệt chẳng hãy bàn thà đang bỏ bạ đấy nó tam bỏ bị giàu chẳng to là vua lên miền ấy kéo bị chấm đẹp đang nghe bỏ bỏ bộ bốn á ba chẳng chỉ ngư sẽ lại sẽ rộp ruộng máu tham miền pram chấm nốt nó bỏ bỏ bộ bốn bộ phết pram lớp pram nó dạng mạch lớp bỏ bỏ bộ bốn mười tí mũi chỉ ngư sẽ lại đây là phải sang lấy prau biệt thà osteoarthritis ba chữ ngư sở lạc này cứ là chữ ngư sở lạc bếp lẹ cả nạ bốc sắc rịch rớt chân cháy nâu nâng cả bà chân và chữ ngư sở lạc phổ phết nâng đấy và miền lẹ cả nạ bốc sắc chân cháy nâu cả bà chân nâng rịch rớt nâng và nâng nâng chữ ngư sở lạc phổ phết muối ai bong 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 đấy và chia phổ phết chữ ngư sở lạc để cất chân bổng phót nè nâng sở bố à bạn này đang chừng ngư sờ lạp hết tầng o nó tầng pram chừng nói nó chừng ngư sờ lạp một phép nó cao tràn cao tràn chừng kề hay đấy bằng cao tràn chừng kề mới nhạc lá hào chừng ngư sờ lạp đấy bài bài thì là chừng ngư sọt chăng sờ lạp đấy chừng ngư sọt chăng sờ lạp rước cột bốc sắc rồi hai chăng sờ lạp và nó cứ chẳng ai nó bong bong bột bột chừng ngư nó cứ sọt à chăng chừng cung nó mới chui cái này rồi có ăn tận á đại việt miền bảy há chưa bị xét cả lại để ai sốt bị chul khné nắng chờ này chỉ cúng hay tự kia hay cò chơi người dân và nó khăng chừng kia nó tự kia hay nâng tự kia hay chỉ cúng hay bờ dây bị tự kia chỉ cúng nó chỉ cúng khăng như kia thiệt phe rồi chờ nó bỏ nó gào chừng ngư sạt bẹp nâng và than lâu mà riem đay lâu mà riem chừng ấy xấu ấy ba chừng ngư sạt lạp của phe nâng nhớ cái hạ ta osteoarthritis nâng osteoarthritis nó cứ trở nên cận chẳng đó chẳng đáp ở toàn đẹp là hào thái chùm ngứ bếp sọt chân rứa cổ bốc sắc rồi hãy chân sạ lạc và với chìa tu tấu cao chìa nhức nhốt nâu tròn có đáy tự kia nâng chìa cùng và miền nâu có đáy đấy đó có đáy dư nâng nế hay tự kia nâng chìa cùng bằng hiện cho nó bóng chìa cùng nâng chẳng đó tự kia chìa cùng có đáy đó bấy bấy chùm nó bởi riêng đáy em sao cả đây chỉ mỗi chừng người đấy ăn xây nấu khung sả lạc chập đầm bạc bảy hơi ăn nấu hàng cào chập đầm phải buồn cái đấy và chừng người nó ăn xây ăn xây thò mà đá tận nọp ăn tan nó người miền ăn xây nấu có bao sả lạc mùi mùi nó đó và chân người miền ăn xây chân người chờ nó bay chả năng sắc à năng và chờ bay chả năng sắc à năng cái đấy nó bong bong buồn buồn là chân chừng người sả lạc một hết chân chắc à ba bộ phim chẳng chẳng ạ chẳng dừng dừng dồn về đó thật chỉ tu tấu cả lần chỉ nhật nhóm nâu trong cỏ đầy rồi kia nâng chùm cùng chùm mua chùm ngư ní ăn xây nâu trong sở lắc chập đầm bạc bấy hơi ăn nâu khẳng khấu chập đầm bài bụi và thôi mà đã à tình nộp nâng vì mình hào là ăn xây để hào thật cả tỷ lệch nâng hơi ăn khẳng khấu nâng á ăn tan là nâng chẳng về thật tình nộp vì hơi cả na chăng xây đứng về khối khác việc ba tổ đó chăng chăng nọ chăng tàn nọ chăng việc việc làm sạch rừng một quả độc bả la nó cái mày giờ độc bả la chăng đó ba này bờ tục ở thôn thôn móng bả bả đó chừng người đó thì hồi thôn thôn về chứ rồi vẽ cắt vẽ ấy tiết nó và sau này cái nông cạn này chưa lo cầm đất thôn thôn đó ở lui có cô có đây tiết mình sẽ luôn đấy đó chăng làm móm dương cua đọt sài cua dồi đằng và tẹt tông chìm ngư bộ phê chăng chăng ó mình chè rương lên sao chứ và chăng chăng đằng chìm ngư osteoarthritis nâng bong bong bộ bồn dồi nát chìm ngư sờ lắc bài bục ăn bài bục sắc rịch rớ chăng cháy nâu đằng cái bà chăng nè sờ bài toan á chia bộ phê chìm ngư sờ lắc đại cá chia hơn bồng phật cả chân một phần trong chân dây là chân người một phần chân với sụp bô chia pì xe nó mà nó cha nó mong nó mà nó quay cha nó sụp bô à bậc mấy với sau đây
mấy sao ấy rồi bố cha nào mỏng chẳng bằng cha cha nước phê cha ơn còn cao đại chừng ngư năng chừng ngư một phê sẽ là osteoarthritis năng thế đấy với chỉ tu tới cao chỉ nhức nhóp nâu tròn đáy từ kia nâng chỉ cùng chỉ mùi chừng ngư đi ăn cháy nâu không sẽ là chập đớm bạc bảy hới ấn nâu hàng cao ông năng ăn nâu cao ông bà nê thà ăn tan năng đó chập đớm bài bà rù thế đấy bà chấn dân mơ nè cái đấy chùm người sẽ lát sắc chấn các bạn chỉ cùng là dân mơ à. Bà thoa mà đá chấn các bạn chỉ cùng giống dân miền chẳng cái đấy dân miền chấn xây này nè này cái hào tạc cát tin lệch này chấn ở nâng vía pre vía pre vía sắc vía pa po là mà đong tích mà đong tích đong tích này nè bà men plem plem đấy cho các vị du khai cho năm mới dân đọt dây vào thâu đọt dây vào thâu tục du du tới cái căn bay tàu nên đi qua chỉ cùng để cái thọt đó về sơn chồ cái này đó này đấy đọc bà la cái đấy này đọc bà la chẳng này anh em mày nhớ cái hát đọc bà la nó tam bất với sơn là việc bay ảnh ăn nó sơn chồ cái này tới chẳng về ăn tàn nắng về prai pru á về prai pru về lôi máu cái hát bà la tam bất với miền bà la nè đọc năng đi và là dân hào phi sa sầm mạnh thành chẳng nâng chữ ơi bà chẳng nâng bong bồn vô là chữ ngư sẽ lạ bài kì hào thà sắc bà chữ cung sắc chữ ân chia sẻ sắc bà chữ ân bà sắc bà chữ ân sắc chữ ân sẽ lạ nâng chân bài nâng đó bà vô là thử thầy nâng chữ ngư chân chân đọc sẽ toàn đó tục dư quát bàn thế và dễ cho chúng người sẽ lãng ý về ạc sử dụng lấy bằng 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 tỏ đọc sẽ toàn phê vừa lý dù chẳng sử khán miên chấm nét đắng dù ấy bờ mình dù thế bà bà dây chóm thăm bà ta ạc dù bà và ạc dù lấy bạm chư tiệt hay chưa bị xế chồng chia chạp tiệt và chúng người chẳng chẳng sẽ trâu cà phê lúc nó cả đọc sẽ lãng và chẳng dừng dù là nó dù là bà phê chứng người đắng nấu đáy đi của miền đây và nấu đáy đi của dân đây đó và nấu đáy cũng rò đáy nó chả là chôl nông chữ lưu chữ ngư sẽ lạ phục hết cái hào rheumatoid arthritis thì của miền đây đây chúng ta là chữ ngư khá sẽ lạ khá là cái cao prom cái này phục hết phục man phục hết nó phục chôl cái này phục hết đi bộ chủ mùi phục hết nụ là của miền đây và của miền đây chả là chẳng đấy đó và chữ ngư sẽ lạ sắc chăng từ kia nè ăn từ kia nó có cả mùi chưa bị say nó cứ bờ tam sừng kẹt máu chừng như sờ lạp bọc hết đứng chờ nó sờ tray bờ chờ nó sờ tray hay là nó bọc bã nó gần là tục thuần ngô bọc bã ba là môn phim đọc gì toàn thế bờ tục cũng thử cao việc cắt nữa hay là nó mình xua má đấy bờ nó chụp cúng thì còn ba bờ ta nâng từ kia nó nghe giáp tiết bờ chẳng phải sắc chăng à bọc sắc chăng à bờ sắc rích rơ chăng nâng púc ác bào chân nâng này dân mơ rụp hả rụp này đấy khởi chứ nâng tràn cao ớt na chân ngư bộ phết chân ngư sẽ lạ sắc chân thực kia nâng bà chân này chìa chùm nói khắc là đại chồng và chạy chùn bóng bộ này bàn chìa chân ở đó bà mù là hết bóng có ở cả chùm ngư osteoarthritis bà xùm nua ra mù là hết ấy bằng cao đại chùm ngư sẽ lạ bộ phết osteoarthritis nâng và mua lại cái khác để nó mày cất chỉ người nấn cái đấy chỉ người sờ lạ của phê sắc bal sờ lạ nấn sắc bal ăn sắc bal sờ lạ nấn ta về dạng ná đấy chỉ người sắc bal ăn sờ lạ cất lớn đòi mua lại hết cho dạng và chỉ người nấn về miền cao xong bị trâu nia rồi viên hai mùi bị bay buồn chẳng tư về mình mà hai tê và để chúng gắt về miền mà hai đấy và để chúng gắt về miền mà hai tê về miền bị bay hai chẳng tư xong bà chô khá nế đó và lời dân mở chữ ngư bộ phết kì hào tha sở lạc đại cợt sắc bào ân nâng cư thà chẳng cợt chẳng kế hay mù là hai tì mùi nâng cư đòi xa quay chà kì hào tha ế chính quay chà nâng nâng cợt chẳng bùa tha mà đứa chà nâng phía chẳng có mò cợt khá mê nhá bà có mò cợt khá mê nhá dụ chập bì hà lân hà pram là ơn tổ lớn thì chẳng chắc chắc chăng
và dụ thầm mà phây và dụ thầm xam ấy mình nghe đi và chờ anh quay cha đó nâng mua hạt nó cứ hạt cha và bắt đầu mình hạt xong và tiết ở TP nó cứ thật thoát lơ tùm ngôn và chúng ta hạt cha hãy thoát lơ tùm ngôn điện nè hạt cha hãy thoát lơ tùm ngôn điện nè nâng sẽ lại chẳng rồi đó và ấy tí bay nâng ca pra sẽ lại hô cầm nọc nè chúng ta nâng nẹ khắp pra sẽ lại nâng khăn phê hô cầm nọc Obama thả lâu khăn ông ở dụ thì họ thả lâu sẽ lại bỏ dưỡng mà ngay để trâu pra và màn đòn chẳng tất là thả là mà ngay pra pram rồi đòn thì họ đó sẽ lại dưỡng nâng là ứng chỗ lực đại nâng thì họ ấy là dương mẹ nó lên mà pon pi pon đòn hay mà pon pi đòn mà pon tàu pi pon đòn không mà ngay hay quân chỉ khai quân chỉ nắm quân chỉ quỳ anh đang chăng và pra hu hay chúng các quân điện lực đặt quân điện và dương cần mới chẳng hay ban về ai bị chồm phe trở nẹt này chẳng chẳng bị chồm thì buồn nó chúng các miền rồi bua đòi ca pa từng kịch và đời ca bạc tình kịch bạc nào mỗi chòm mà xả lạ nâng mình chẳng còn nôm ôi prai pru là chẳng nâng tâm chí chẳng người xả lạ đại à nó buồn nâng mà sâu mê nê chẳng tập này càng lơ bay rương lơ nọ bà chẳng nâng chừng ngữ xả lạ đáy bằng cò lớn đòi xa tay mù là hẹt buôn giang đi chẳng dừng mơ hẹt mùi mùi dừng mơ hẹt mùi mùi nhé chẳng bọn bộ bộ dù là tất cả phê chừng ngữ xả lạ osteoarthritis nâng osteoarthritis nó chẳng chẳng đó bà lời dùng mơ đi tí vui bà ca cao chìm ngư sở lạc sắc ba ăn sở lạc này đôi ra quay chà chủ rìa mình chẳng bánh thật chà chủ rìa bê chết đó được dùng gì chẳng là dụ thầm hà ấy đó hà lân ấy đó bà không biết sao cao thế đó chìm ngư phê chẳng không biết chẳng được xin chìm ngư sắc ba ăn sở lạc cả lớn đòi xa tài chiếp đòi xa quay chà chiếp bộ phết chứng ngư xa lạc cả chân bộ phật ai chứng ngư bộ phết chẳng và bộ phết kể hào thay osteoarthritis nâng chân cả chân phùm đồ chà hãy chân chứng ngư đương dây là nguyên chân đó tùy hóa là lớn xa lạc hà sập nẹ phía chân là ai chứng ngư osteoarthritis nâng cứ chân chứ kì nè còn này cầm rách xa lạc cầm rách thốn à nâng là xa lạc lư riêng cái bỏ mình đâu mà nè còn tới bây giờ bộ rùm sở rộp hiện rồi này chừng ngư sở lạc nó cứ ta chừng ngư phục hết osteoarthritis nó cứ trả lời chừng kỳ đời xa được ban lực lạc những tìm mũi quay chà và chết thoa mà chết mà nó quay chà tiền ớ tên tề miến sở lạc sau ấy sắp rít rớ đời xa ca pra sở lạc rí dạp về dù hà sắp tổ hốc sắp cho năm lạc nế bộ rùm chừng mũi ca khóa xa chết bằng bón chui sả lạc phong nâng bốc ăn phong ai nô mạch cáo chìm ngữ bốc ăn sả lạc này ai nghe đấy thôi mà đá quay cha dân đăng ấy về đây mình sọt mình khôi tí về tay để sọt khôi tịnh chẳng tới khăn sả là sả lưu riêng cài bỏ dương và sả lưu riêng cài bỏ dương về tay từ miến là nâng cứ ọt kịch phật đi và về trốt trốn tổ tạm vị và trốt trốn tổ tạm vị và hay mùi tiết nó cứ tha việc qua à xa là chết phong phú à chỉ ngư on nó với sắt ra với tàu ca xa là chết đầm bay chui pa pầu vía pa pầu vía cùng ao việc sắt cùng ao việc khôi việc thử sắt khôi khác còn đây dân thử còn đâu vía mà quên đài nè nó còn sầm khăn đấy để dân thử vô lắm đó nhưng chẳng hỏi phía chả ơn mà nó ọt bàn tàu pa pầu vía nó mập này tới à quay cha nó với mập này chứ với thử từ sắc rịch được đời dương ăn bàn pa pơ về tiết thưa mày và thưa mày ở về lò là về ai thì đấy hãy việc xong cả ta hương cha ăn tiết đó mấy là cả ta phần nắng ấy phần đây không nắng trong đầu ở khăn chứ ngồi bằng bộ môn vô họ ở lấy dương dễ bị ăn tan với thử cả calcium đầm bấy cũng ở việc phục phù phiện cha là chừng ngư nắng ạ à chỉ ngư nó về chở bốc các ba chân đường thiệt mình là bốc ba chân đấy bốc chân từng mô thiệt chẳng hay bằng cao chỉ bù sợi nó phe chở đại
và sẽ thấy phía trở lại nó mùi họ xu à chứ ăn cháy nè à chứ ăn cháy từ nọp xa lạ nè với cát lăng này xảy việc cát lăng đòi xa bộ bộ vitamin C bộ bộ collagen bộ bộ vitamin C để thấu ca chăm bách nè đàm bây giờ đo xa để chết ở nâng ở phía xa lạ nâng ạ hay dân ở đây là phóng prom tiền xa để chết bóng bón mà chùm nôn tiết để dân thấu ca ở phía nó hay dân quay cha phóng hay ở miền bàn kết cụ đo tục ở phía tụt bàn chết thoa mà chết ấy thứ mấy bàn chết thoa mà chết các bờ chùm này ở hai dân mình tăng tụt tiền phóng nâng vừa xa chết ở nước với thấu các bàn bìa hà còn thế tụ bây giang na cả đói à hà nước với mình miền xa để chết ở nước chui bàn dương miền ca to mà hà phong dương miền chuồng cá mình to đến bậc hoa từ vinh cá hộp chọc mình bàn cục cron rồi à cá sôm nó còn mình cướp chùm này à bộ bộ xa để chết được chùm gì chẳng collagen đâm bay bật đâu cái hào sẽ xài pua chui sẽ xài pua chui ăn chay thở cao vitamin C sầm khăn sầm khăn đâm bay chui phải chăng rồi lia nâng bậc cao ăn chay đài nâng dưỡng ọt miên từ tiết mà ấy nâng xa là chết bầm pon phần nâng mình toàn cướp với tam bất thở miên xa là chết bầm pon chẳng tiền tại khi ông còn là lực tru tru chăng rồi chăng bập xong bập chô khi đấy cao đã việc cao đã chẳng ngư nâng ạ à cha quay cha lúc mà thà quay cha hỏi ấy ta quay cha hỏi việc sau vậy nâng ạ sợ lạ nâng ạ ấy dương ọt miền ấy tụ bạc bầu sọ ọt miền ấy tụ bạc bầu về chấn rương ấy đại việt mình cá hết ti bồng phốt mà đong tích mà đong tích mà đong tích càng khai càng chấn nắm cá hết chừng người sắc ba chữ ăn sợ lạ nâng cá hết chừng người sắc ba chữ ăn sợ lạ nâng đòi xoay bồ bọt ba chẳng thấy bàn thà bong bong bồn bồn thầu dúa vừa nâng to miên chấm nét đắng ngày dương ọt miên chấm nét đắng là nâng ọt bàn tí ba chẳng rương ca vô đắng sầm khăn á bọn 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 chẳng ấy dương đạp thế ná chết thoa mà chết mà nó quay chá tiền ọt oh, tàn tài miên sần lạc sau sắc rích rứ đôi đôi xá ca prơ sần lạc rì dạp bê dù hà sắp tàu hốc sập chân nằm là ơn bụng rùm chùm mối ca quát xa rì chết bằng bón chùi sần lạc phong nâng bục ăn phong ai nó mày cao chừng ngữ bục ăn sả lạ này ai nó sắc ba chữ ăn sả lạ này ai đấy chẳng cao dù dù tao sắc bục ai ăn nâng mà bùa nâng phía trở được như vậy chẳng thật cao trở là khăn dừng kế nâng của bà chỉ cũng ngay được từ kia hai đấy bà cao trở khăn dừng kế đâu từ nâng vì bùa về trâu trô tùm ngôn ba chỉ cung dân nước sả lạ chỉ cung ở thầu tô trô tùm ngôn sả lạ từ kia nâng thầu trô tùm ngôn à nâng đây nó về cổng hó tôi cho việc môi tìm à nâu có đây à nâu em xin xin chứ cả là em xin xin nhưng môi tìm sâu cho nó đây còn hiện cho nó một phút nó cứ nâu từ kia hay nâu có bao giờ cùng nâng cho nó kì và hơi có ai nâng cho bố sẽ thấy đây và nâu đây à nâng to là dương chúng ta dương pra có đây dương cho nó bị đòi sạc căn rưu có lược thuần thuần rưu có quý có vọt ấy chẳng thích á và nâng nâng chẳng bong bong bồn bồn vô là vô là bị chừng người nâng cái đấy và chẳng nâng chụp nói tìm muối nhé chụp nói tìm muối cứ đời sau quay cha chủ rìa nâng ta quay cha chủ rìa hỏi việc sắc ấy việc sắc và rích và rơ lơ và nâng có thở chăm chẳng cùng vô là thả ô luôn ai đâu bà kè cùng thả sả lát ấy cũng phải thôi đấy và cái nông riêng cai tầng mù nó cũng phải thôi đấy và vì ở miền đâu bà kè là hồ tê tiền sả lạc đây tiền smart đây đây tiếng ở quay nó cứ thao vừa sọt trôm trôm tơ tam thoa mà chiết đấy nên chẳng bao giờ vô là chẳng giờ cài về hơi thay toàn về hơi cùng tục đòi chứ đấy vừa chừng như chẳng chẳng men sưu rồi nè ta là cái chữ nguồn nói về ở sưu lên họ tipi tipi đòi sát thoát lơ tùm nguồn thoát lơ tùm nguồn à nó có thực tục là chừng như đang đài nên chẳng việc xong chẳng á chúng cá việc xong chúng nó tìm môi phong hãy xong chúng nó tìm bì tiệt mà nó thoát lời tùm ngôn chia bì xét tùm ngôn khuôn thống nâng chương tội tội ai bà chôm nâng cao chùm ngữ xa lạc sắc bà chả ẩn chia bì xét bà chả cúng nâng tự kia bà cứ chẳng ảnh càng nay dương miên tùm hôn khuôn ngôn chẳng
chương dương Obama tha tùm tùm rô tùm rô dương tro ban bơm an ha sập cà lô rồi hốc sập cà lô họ bây dương đòi bài cao thì họ nên chẳng về thấu srot á bộ rùm chỉ mùi vây và chạp hòn cái này bị khmer với làm sao ấy bơm an đi nè và nó đòi vây nó về riêng chạp hòn nên chẳng srot á srot mà họ bộ bộ rùm chỉ mùi pà nhà ha riêng bục ăn phong tiết nè anh nó cana cana tớ á cana tớ cái đấy mình chẳng thấy ban là dân thử vô hay thử ca bùng pin được gì từ đại là khẳng lư chăng ca bùng pin đâu xa là chết lo nó cứ thay trăm bạch trâu thưa nè và nó mình chẳng ấy dân tục lại toa cao chùm ngư pin lính ở chẳng bàn mỏ đỏ xa rài ô mò bùng pin vì mấy tư rúi cho thế nữa và nâng chẳng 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 nẹ đại miên tùm hung luôn ngôn nơi chương tôi nó cứ tập bạch hôm nè và nó xùm nô xua thay tầng ốc kia mấy đấy mình từng ở hết là xài lừa riêng cài dương nó phù về miền nẹt lá từ một luồn con thống trường con tội đất vẫn là con đọt cao thì nó việc xong khi này chẳng nó xong trường cáo con ăn sâu trường cáo về trẻ thiệt trường cáo nẹt lá con càng nhiệt nguồn điện nè thì họ rắn đó thì họ dần à nó vừa thay em thì đây vừa thay em khăn là nguồn điện đây đấy việc bộ ruộng qua xa để chết chui bom pon ăn sả lạt nâng ở việt đào trầm trầu phong rùm chửi mũi nè cà ta lư tụng nguồn nâng phong người đó sẽ là bạch chô mà chẳng hay bàn ta cà ta tì pí chửi nói tì pí để nôm ao cao chửi ngư osteoarthritis nâng cứ tha đòi xa tay tụng nguồn luôn nâng có ai nâng mau bị mồi hại nâng đái và tì mũi quay chá vì thòm mà đã bị trầu mới sả lạt đòi dân miền tụng nguồn luôn nâng mà thôn tiết nâng can là trầu thì là can là rung to khnì cái đấy anh chẳng bị dồi chẳng nó bong bong bột bột chẳng bị dồi chẳng tị bay cá prapra sả lạc hú cầm rắt nè cá prapra sả lạc hú cầm rắt nó ngồi tiêu ho chẳng nè mà nụ đại thưa cá nghe nguồn bị khmê đôi chỉ ly say nguồn vốn hú cầm lắng và chôm nâng cao chìm ngư sả lạc sắc bà chẳng nâu bê lùi chả tử bà ở tiêu ho thay dương thò mà đá dương lục ta lục dây bong bong bột bột nâu sọc say chùm ca chôn bọt ấy thơ ca nghe thôn thôn và rư có nâu nung bình ấy cả đau ca nghe na đại dương thôn thôn bột rùm chùm mùi quay phóng ạch nữa đôi bàn lực lạng mình chẳng thà à từng ngôn khuôn dưỡng chương dưỡng với trô à tụ bây thao vì mình lưu từng ngôn có với trô đây còn thà nẹ mình lưu vì mình sâu ca ợt hay cho thầm mòm ta dương thêm hà sập cơ lô bì lơ đăng tiệt đó ly xanh 50 kg đi đó khá 100 kg đi đó hay men ta mà đong 2 đong ấy đó nó thì họ ta ca nghe nó rồi rồi ngày ca nghe nó rồi rồi ngày thì họ giống đó và chắc là nó về cana sron nhá cana sron nhá vậy cha nó về về trôm trôm sả lại rồi vậy hay đâu mà thay 1 kg bị lơ đang tiết ớt sron thì đấy nó dừng chặt tục ta sầm nang á để về toàn sron nó pel nó còn đó về sron nó pel càng là chặt tới đồng ấy và chẳng lý cứ chia ở quấy mũi để trong bị chặt chun bong bong của địa bàn chỉ điểm chẳng và thà chặt tông tông đằng à chừng ngư sả lạ bẹp sắc ba chân chênh và la chênh ấy nó cứ tha đôi xa thà rương ó nó ạ thì mũi cứ quay trả cho rìa thì pí nẹ đền lơ cả lộ trường tội nhé và hay thì bay tiết cứ nè nẹ prapra sả lạ nâng hô cầm rật nó cứ chia hai phần mùi hạt nó khăng chừng kê để chia sẻ bầy hạt nó cứ chỉ mùi hạt khăng chừng kê để chủng rung và để chủng rung ở miền ca cao mẹ chỉ như sả lạc bập hết osteoarthritis nó bong bong bột bột và nâng hạt bầy nó cứ khăng à chẳng nâng ở trong ở dưới này thì buôn cứ miền được bua trong sả lạc các bạn chỉ cùng nâng và chủng ngữ sả lạc sắc các bạn chỉ cùng ai cả lắng lời sao được bua lót các bài chữ cúng, bà po đó chia lấy cá, cái nông sản lạc và nó ai chẳng đấy, ai lót chân ngồi theo ta dừng lên kỳ là thì họ đó, đó bên gọi là ăn tấu, đó là ăn tấu tùm hùm để rút nâng phong, chẳng về ai lót, gọp một cung, rồi có bài chữ cúng nó ai sắc chân nó bọc chôn kia, nó có ai cả lần đời xa ta hương nâng đẻ, còn là ta về mùi mùi đấy vì sao cha ấn đời xa mùi hại đằng tiền còn tế vì ai
còn đấy à chân chỉ nghe chủng rung cho các miền chỉ ngư sẽ lại bài quay cha chủ rìa đúng à nó cứ nọ thì môi quay cha thì pi thoát lời thủng ngôn thì bấy cả prapra sẽ lại nâng của hùa cầm rạch lực hùa cầm rạch đó lý sai hùa cầm rạch đòi xa mù hạt bấy đó cứ mù hạt thổ mà và hay mù hạt tí buồn ấy cứ đòi xa rộng bua và rộng bua các bà chỉ cung để bạc bò chồng sẽ lại nâng của chụp này mùi đài chẳng bong bong phun phun mưa chìm ngư sạt lạc bài tập hết cái hạ thấp osteoarthritis nó cứ đòi sai chẳng nè chẳng ấy tẹt tông từ năng lượng rộp sinh nhá ấy bệnh dễ đi qua chìm ngư sạt lạc đang có chư ấy và răng có chư bị chạp ấy chẳng dương bệnh dễ đến giờ sụp khăn khăn vô tạm đong và lấy chỗ tao đo rộp biếp chia bào cà chia bào chìm ngư chẳng ta tao chia bào biếp mạch lạc và chia ba chỉ ngư osteoarthritis này thì mỗi cứ trâu prau ở sọt đầm bay bầm bát cá chỉ chạm vua chỉ ngư nó một chữ ba chỉ ngư nó một chữ thì mỗi thì pí prau bật lên tập hoa thoa mà chết đầm bay chuột chuột ba thì pí thì bay cứ bật ngón vẹt cắt ba ngón vẹt cắt đó ba vẹt cắt ăn thì nó bao giờ cùng mà đấy đang chấn nó thì bay ba chấn là lấy dương mơ thì mùi bà đi cứ prapra thnam mà nắng hay ấy bàn tay dương chạm bạch prapra thnam cá prapra thnam đấy cứ ta đâm bay bầm bát cá chi chạp từ mỏng qua chữ ngữ nó một chữ chữ đó dương đạt thnam còn cái cá prapra thnam nó ở toàn cục cọn đấy đó nè các con ở chỗ prapra thnam ngon á ấy prapra chẳng đằng cao chi á qua thnam nó với một ruộng sầm khán thì cá prapra cô đáo cứ đâm bay của mọi chữ ta bà vô ta về lìa thòm đá ta cà lâu bạc kích về lìa và về lìa hiện trả ơn chắc đó ấy bây giờ prau ta năm ọt miền ấy tao đo sẻ ở phía xó nâng mấy cát và chẳng nâng ọt bàn thế đó nâng bong bong bốn thời vừa nâng phần tay xua là chào lúc năm mấy ọt chào lê vô bị chư càng là chư prau phần tay prau bê là chư đấy nâng á ọt miền prau là hút bán ấy prau nhực nhộp của thân nạ tiết xông bay ta chư nâng bà sân dương phía dương bà ta đi nâng bà bò tí ít bò thăm chân chân vô vô sốt tập hò là nâng mến xuôn màn thế tại dương kích một phút vì ca bà ta đòi xa ấy đòi xa tại viết chữ chạp chân thật tập bà đạch hạt kể đấy và nâng tì mùi bà nâ xua thà cục cỏ nấy ọt đi à nâng tu này tí một bruyên cổ đáng tại dương bà cứ đâm bấy đặc bằng bát ca chữ chạp có mọi vị chừng một bruyên tí pi nấy cứ phía bà dồ à nấy kì hào tập phía bà bà chia bao nó cứ xông vào đám nhà nó chỉ ngư nó chia bao ban được không cả cả này được bốn sao đấy đó không cả này được bốn sao thế chỉ ngư sẽ lặp một hết nó bờ sân là bao cho ăn nó về rich roll vô từ men tên ấy đo thằng nặng đào lên ruột ấy à đang cứ đo chưa chặt khăng đào lên nếu anh nó ngọt bán đấy anh nó đo sẽ chúng nó chỉ bay thế đó cái đấy phần là làm nhá từ bốn nó nghe chìm xe chưa chạm nó dương đặt làm về chìm đuôi làm bay của mọi sự họ tí pí dương thở chui chul tí mũi thở bầm pon sờ lạ nằng ba bầm pon sờ lạ nằng đầm bay ơi sờ lạ nó vừa sờ lạ co về chia bẩn đống co về chia bẩn đống cao sờ cá đây chẳng cao sờ cá sờ lạ đó tổng ông nó về thở cá xa là chia tình chậm bộ dương nó qua rọp khai rọp chân nam mà hơi họ tí pí thở đau calcium ở cục cọn và calcium nó cứ đầm bay chua lại ăn nó còn ở việc bục và to tiếp đầm bay bật đau hại ăn tan nó thì bay cứ thở prapra bộ vitamin C nè bộ vitamin C bộ tức đo cô đầm bốn nó đầm bay chui bậc cao chia lịch ca nâng phóng chia lịch ca sạ lạnh nắng nè hay bậc chăng là lịa phóng gộp sát to mà đá ta cao chỉ người sạ chứ bậc chăng là lịa nơi tận nắng chẳng dừng prapra đầm bay nó xa ca rồi liệt họ dùng prapra lên tập pháo collagen ấy đầm bay bọc cao collagen nâu nâng cái hào bộ ăn xay đằng vitamin C có chui và đâu ăn xay đây à collagen nó có chui và đâu ăn xay à vitamin C có chui và đâu ăn xay đằng này thế đấy chẳng thở prapra họ dùng prapra lên tập pháo cholesterol đầm bay ở chiêm về hô bàn lọ này của anh nó bị chui cái này cả na lồng hô chiêm về bàn chân về no mà xa thì chết ở nước từ đó là cái lấy sạ nước bàn khẳng chẳng bàn pê khác của dân tàu prà đây thế đấy
chẳng hạn vì miền buôn khnạt chẳng hạn đại dương tàu chuột chuột lùi nó mình men dương prà mà mốc ấy tàu cá ở đây chừng người sờ lại đấy tàu prà với ở ban cướp khoan chẳng hỡi tàu cá về tiệt ảnh nước bản chìa đại mà bản chìa đại phần đã phải làm phía ở đó đâu không cùng lòng về đại viên đâu sắc rực rỡ tịch tuổi chứ bà đòi thân nặng sắc rực rỡ thuần nói ọt nghe bật đọc lần vinh bàn thế bà đàm phía đó bong bong bột ốn đó chẳng đang cứ xông và chạy chùn ta đang chẳng là môm dương thở mớ vô là ó cứ dương xùm rốc là mong bà ọt miên xa là bong mớ đấy à đi cứ bà ọt chìa ba là mong hãy chẳng ngư xả lạ nên nó thở cà phê lỡ bong bong bột bột ọt miên bà ọt dạ phê khlây thế bà thở cà phê lỡ nó chẳng ngư xả lạ nè bây tàu pram khai tàu phổ mùi bờ khai ai dù cho năng tiết của miền này và đồng bây giờ chia đại năng ai dù cho năng tiết của miền này thế đấy chẳng chẳng năng trong phải chạy chun bong bong phun bàn triệt tẹt tôn rừng chìm ngư sạ năng đó chẳng tàu prà này phần lớn tập hồn phẩm man đó còn lại si nếu chạm bạch prà đấy đồng bây bờ plau chiêm ao chiêm năng về hồ sruol tàu can sạ năng phổ biến no mà sa chiết calcio mà sa chiết ấy sinh sinh tàu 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 bọc co bọc cá tàu bẩn đốt hoặc chia lấy cá câu gì cá đây việc khôi khát năng và hay là vitamin C nó chăm bạch prau khăng á phổ biến bẩn đốt ăn chay hay việc chăng là liệt và việc chăng là liệt tức đọc cô được bốn đi một phần rừng một quan cà phê nó khăng lo calcium đấy hay là calcium thôi mà chia nó vào chip bẩn đốt anh ấy chăm bạch cho phổ chừng ngư nó hay đấy bạn tàu prau phổ phiền chả ăn chừng ngư phổ phiền chẳng chả ăn tái việc ôm chùm mũi đồng bánh hạ bốc chăng nâng phòng đài chẳng bằng cái bảo biệt thả osteo nâng màu biệt thả bốc chăng nâng osteoarthritis nâng và cứ chừng ngư sẽ lắc bài bốc bài sắc cái đấy chẳng cái bảo biệt đọc calcium lần vinh và chẳng đi trong phải dồn chùn bong bong phụ nợ bàn chế điệp hãy thả nắm dương ọt trào lê thả nắm dương phắc làm bấy của máu bị chứ bọn đây là chụp chứ chụp phắc và ọt ai bảo chả ơn tỏ tiệt bà nè đang bảo chả ơn ọt bà nè nè phần lực tập hòa đại cua bảo ớt hoa mà chết nhé bản chia bảo ở chuộp lốp chia nâng nè bản đá bị chạy chú nè là bồm nè bà sân là thuần ngô mình tên là đang dạp ơi sắc vô cầm rạch bầy buồn pram á đang tàu á dạp ơi và miền đồng thì môi cốt cư chùm lạch thì bấy cứ vẹt cặp nè càng nào việc sắc lăng pê chứ bong bong bồn bồn và cứ miền tập vị thi mũi cứ vẹt cắt và đặt tận nọp đầy vẹt cắt đặt tận nọp đầy hãy đây mà chạm bạch để vẹt cắt vừa nâng vừa ăn xây vừa bay ơi và vừa bay ơi chẳng vừa bỏ bạ nâng cao bật đô nè à cao bật đô nâng ba là ăn xây dương về nâu là môm tâm sắc rịch rơm toàn bạc bay đó hay ta càng là chú đó vừa bạc bay vừa bục à lùi vò lấy à nó dừng dây về xa rồi mạnh chân gì cho à, việc tập vận động mạnh cá việc tục ở lùi ở ấy chân miền vị thi mùi cột tiết cứ thở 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 việc cắt đặt tận nọ đầy tiếng lư tiếng cầu à nó chia xa kia lấy vị đạn chân bàn đó bởi vì muốn nọ miền để lấy đạn phần tay có thở chùm này lùi nó chôn mơn đô la bảo miền chùm này tịch tôi lùi sang bàn thì nè chẳng hỡi bàn phải làm chờ bong bong phổ phổ cùng ối túc rồi hút cho đó lại chân tại chân hơi thở việc cắt đặt lùi mơn đô la và ấy việc cắt nó miên tại đâu khang thay khang sọc kê tiết và mai dương gồm toàn khởi việc cắt đặt thần nọp đằng đây và là tụ bây giờ nó có việc thay đó hay có việc sưu lùi bà man đó bởi dương dây chòm áo chân vô là ó cứ dương mơ tao là mô đọc sài vô đúng không ọt tục du ọt chê ọt ọt miền nâu lên sợi ấy ba tập đi tập đá đi phù hòa đi chừng ngư ọt đi sợi chừng ngư miền xuống phía bà đi bằng bằng bộ đó tục cùng mọi cuộc về bà chân đi cứ chia hiện thì muối mình chọc tế bà vì phù tàu cao phải vô lại bàn lúc ẩn chấn bà hay nâu bộ phê chừng ngư sợ lạ bộ phê tì bì tì bay tì buồn này to thiệt bà chân bằng bằng bộ ai đừng vô lại bàn đó tặng vì đàm từ bộ rồi đòi vì nắng hay đòi sao pe về liền nó chôn hà sắp để ti chết mà mau ta hơi nè chẳng khi bắt cô phải vô phải tâm lắng cho hay bong bong phun phun miền bánh xa sẵn lạc ấy dạng ná xong phát đám phía nhà thả trâu phía ba loại toàn pe về liền á
cùng tục dù ăn bàn thế bộ chỉ người đang việc bà không cả chia bà dương chu chu việc bà này chia bà là chia việc bà này không cầm rất môi để tập bốn thế đó đó cầm rất bục ở lui bà là chẳng là đang ăn nghe chu chu cả tê bà tao chặt tháng năm tao thua ấy cô việc khó là mắt chứ chặt đi việc bàn tao chui bật đâu à collagen bật đâu à à chẳng xây ấy sọc bạc giang lần quýnh thế đó từ từ lip tháng năm pe nó còn là lip có mọi chữ chặt có mọi chữ này các kia lip cái chặt từ còn tới à vây đây sùng khăn ông phát với ăn ban phần đầu đời chân với ăn chia thì phần đầu đời chân đấy bà chân bà sân bong bong buồn buồn bàn vô bàn đằng bà bàn tu sơn na hơi complete tu share to to khnề phong ai lấy tu sắp nó còn đồng miền hơi đó sùng tầm nẹt tầm nồng máu bà cứ tạm bay vào quan đằng đấy lấy tu sắp miền bà chẳng complete chui share to to cái này xong học cũng chán chụp cái này nó hiện tí bằng tỏ tiền bà.